Vous êtes amoureux d'une jeune femme. Par amour, vous ne connaissez qu'elle, de cette connaissance obscure qui vous révèle votre nom. Par amour, vous la détachez du tout des vivants et des astres. Vous l'installez au centre du paysage, dans la prunelle de vos yeux. Vous disposez autour d'elle quelques objets familiers, une poignée de cerises, le froissé d'une jupe et le ciel d'une attente. Plus vous considérez les choses alentour, et plus c'est elle qui apparaît. Ses lèvres surtout, ses lèvres rouges, d'un rouge si frais que vous y devinez la catastrophe avant même l'éclosion du bonheur, avant même la courte saison d'aimer. Mais vous êtes loin de tout cela. Vous êtes dans le milieu des eaux, le cœur battant, les tempes glacées. Vous êtes dans l'unique et le simple. Et il n'y a qu'elle au monde. Il n'y a de monde que par elle. Elle est dans votre façon de dire et de taire. Elle est dans votre manière d'aller sans ennui dans l'ennui. Et toute occupation qui vous éloigne d'elle est ennuyeuse profondément. Elle a cette lumière que l'on accorde aux dieux, ou bien au jour qui passe. Toute beauté procède d'elle, toute clarté émane d'elle. Vous ne voyez que par elle. Voir pour vous, c'est toujours faire l'offrande du regard à une seule. C'est aller plus loin dans le songe et lui ramener des fleurs de vos provinces lointaines. Il n'y a pas d'amour sans cette violence-là, qui dissout le monde et n'en retient qu'un seul corps, caressé par tous les noms, dans toutes les langues. Il n'y a pas d'amour sans cette croyance folle, sans cette erreur vraie. Avec passion vous la regardez, avec passion vous apprenez. On n'apprend que d'une femme. On n'apprend que de l'ignorance où elle nous met, quant à nos jours, quant à nos nuits. Le temps passe. La durée amoureuse n'est pas une durée. Le temps passé dans l'amour n'est pas du temps, mais de la lumière. Un roseau de lumière, un duvet de silence, une neige de chair douce. Un jour, la jalousie vient. Un tableau de maître a changé. Les couleurs ont fraîchi. L'essentiel est passé au second plan, dans un coin d'ombre. On voit sans voir encore. Avec la jalousie revient le temps, l'éternité mauvaise. Vous ne choisissez pas la jalousie, pas plus que vous n'avez choisi l'amour. Vous entrez dans ces terres étrangères de vous-même, dans ces zones frontalières où plus rien n'est voulu, ni pensé. Vous êtes seul, mais vous n'êtes pas seul dans votre solitude. Vous êtes en proie à la pensée errante. C'est une pensée qui ne sait pas ce qu'elle pense et qui ne désire surtout pas atteindre ce qu'elle pense. On dirait une pensée qui fuit quelque chose et qui n'est occupée que de cela. Par instant, le visage de l'amante apparaît tout au bout de vos songes, comme si cette masse de pensée venait s'éclairer en le touchant, en butant sur ce visage confus, surpris. Vous ne dites rien. Il n'y a rien à dire. Vous regardez ce visage. Vous regardez la confusion, le mensonge sincère. De préférence, elle parle à quelqu'un d'autre, même quand c'est à vous qu'elle parle. De préférence, elle regarde quelqu'un d'autre, même quand c'est vous qu'elle regarde. De préférence. La jalousie est un sentiment d'enfance. C'est une violence simple, comme enlever quelques herbes d'un seul geste. Et ce sont les racines qui viennent avec toute la part de terre et un grand bloc de ciel.
La jalousie est une connaissance enfantine de la mort. C'est la petite enfance de la mort en vous, dans la terre noire du corps. Comment? Comment ne pas maudire l'amour tel qu'il est dans votre cœur, tel qu'il nous vient de l'enfance, des grands rêves orageux de l'enfance. L'amour est une épreuve. Cette épreuve est d'ordre spirituel. Ce qui est d'ordre spirituel est cause de plus grand désordre sur terre. Et ce désordre est bien heureux. Bien plus heureux que la somme de tout le bonheur. Là où tout vous porte à fuir, vous demeurez. Là où tout vous porte à maudire, vous réfléchissez, la tête vidée de sang. La jalousie a affaire avec la sexualité. Mais on ignore ce que c'est, la sexualité. Ce n'est pas à un corps que l'on fait l'amour, c'est à un visage. Ce n'est pas à un visage que l'on fait l'amour, c'est à la lumière sur ce visage, à la faible lumière d'un amour sans visage et sans corps. Et voilà que ce visage se détourne de vous, et que toute clarté se dérobe, comme avant de naître, comme avant qu'il y ait eu un jour et une nuit. La jalousie atteint le désir en son comble. La jalousie touche à Dieu par la chair. Vous regardez la bien-aimée des anges. Elle est comme ça. Elle va où bon lui semble. Elle vit ce qui lui plaît de vivre. C'est là sa noblesse. Elle va dans sa vie sans pouvoir en rendre compte, sans même imaginer qu'elle devrait en rendre compte. À qui d'ailleurs? Elle va dans l'énigme d'une vie sans motif, sans espérance claire. C'est pour connaître que vous alliez vers elle. C'est pour saisir l'insaisissable. Rien n'est plus proche de Dieu qu'une femme. Rien n'est plus proche de Dieu absent que cette seule femme, élue par vous, entre toutes les autres. On ne sait rien dire de Dieu. On ne sait rien dire des femmes. On ne peut dire que d'une seule, d'un instant où elle vous quitte, de cette fin indéfinie de l'amour qu'est la jalousie. Il n'y a de lumière que dans le noir. Dans la jalousie, vous accédez à la plus grande connaissance de vous-même, à la connaissance déchirée de la déchirure, au savoir de l'amour comme illusion merveilleuse, comme échec nécessaire. Dans la jalousie, vous comprenez enfin qu'il n'y a rien à attendre d'une femme, sinon tout, sinon cette totalité en ruine, cette incapacité de la lumière à vous atteindre un jour pour toujours, cette impossibilité d'un jour définitif, d'un amour comme une seule fois. Vous mettez des années pour l'effacer dans un nouveau visage. Vous pensez que cette fin n'arrivera jamais. Jusqu'au dernier jour, vous le pensez. Jusqu'à la fin du monde, jusqu'au prochain amour. Et dans cette attente, vous écrivez. Vous écrivez l'histoire de l'amour pur, l'histoire du deuil de l'amour pur. Il n'y a rien d'autre à écrire, n'est-ce pas? Il n'y a rien d'autre à chanter dans la vie. Rien d'autre à chanter que l'amour qui s'enfuit dans la vie.